Fatalo fatu ila ufafonga anga Samoa nei fo eso fo malo le soifua. Le tautua fai pea lau Samoa Entertainment TV mai Samoa ai usi mai al fafonga fa opoponga wana tamua ile nei aso. O le a moli sao atu lava tino maliwo li e to alua o le au piki a potasi fale alili. I le holi potasi mo le sauni ngalo tu wha apitoa o ialo. Pe atau nuwai i fale olo, i se taimi o le aso mai au se talia e pei ona tau poina. I le tali mai se tansi o tau ainga o le sunga ya sia osi wha amuana, na tātou fasilingia, o le wha amoe moe o iai, ave sa o lava i le holi potasi mo le sauni ngalo tu maainga, ona wha ato a avatua i loa, i au ainga o ila ua. O leisi e mai loto whanga sa fata, ma le atali i a siosi wha amuana, o le a moli atu i le ainga o lona tina whai i whale wha, e whaatau nuuai o na toe sao ninga uma. O alo ia e to alua na mali liu le masina taluai au satalia, ina ua oso i tua le taavale van na malanga i le taeao e whai ngā ruenga. Na manunu o leisi vaenga o le pasese, e ao fiai ma le ave taavale, ma avatu uma i le whale mai mo tonga fitinga. Peta e wa moli mawina mai le moli ai o le ave taavale, o se li i lava o le au whai ngā ruenga atu i potasi i le ave taavale whaatamala wa fuai le maliu, ma le ave taavale whaatamala wa fuai manu angaongaonga. O le au whai ngā ruenga whaavai taimia potasi whale alili o lo au fiai, ma whanau ma isi a fio angai upolu ma savai. Na tatala atu i ai ina ua tele awano whai ngā ruenga sa mana umia mai ai tangatai Australia. O le tele o tangatai malanga atu i lalo kon kalatea e o lo whai alea fo i pisi nisi Samoa, o le la o tangata whai ngā ruenga whaavai taimi, o le tele fo i le nao a lato vai ngā tupe maua mai ai, ai o le manuia, o le tamau a inga o le au whai ngā ruenga i Samoa, ma le tamau a inga o le atunu. Ai mai sei lava, o le si itia ai o le tamau a inga o Ausitalia ma New Zealand, o lo lato la ua tua, tangata atu motua ngalue ina o lato whatu anga. O ta ual minister o ngafa mga ruenga whaavai taimi, i le tanga iai lea o le malo le tua iloiloina, o onga mo le au whai ngā ruenga ai mai se ai ilo lato i tū tau saunga le mu. O ta ua fo i le whaulo ngā ruenga whaavai taimi a potasi, i lunga o le Samoa Observer tuatanga loa Joe Annandale, e wha mawhanawhana ma wha maise, i whina ngalo a inga ua fia, ma te talo mo le puipuia mai o whanau, i tu a inga o whalawlawe whaafua se i whaapea i le lumanai. Li potia mai le ofisa o leo leo Ausitalia, o le tae au na langi le lei, e le eise pisi o le awala, ai na tipi e le vana le au whai ngā ruenga lea le taavale masaua tuai, ma oso i tua ma le awala, o le taavale ne lato pasia, sa tu iai e wala au so ani mua e au fia ai ma leo leo. Ai o le tino malio le li o siu manu, o loto whanga sa fata, ma sione wha moana o potasi ma whale wha, o le a moli sao atu i le holi potasi, mo le sao ni ngā loto wha apitoa i le auli, o na tu atuai lea i ainga mo isi la asanga o le aso. O ta ua ele tau ainga o sauninga umalawa o le alo ya sione o le awhai ele ainga o le uso o lona tina ya vai o tuli. Lea sa tausia i le fiu anga whale wha, ina ua maliu lona tina moni o vai o tuli fo il swafa. E toe momoli atuai ma wha mai senga, ai o wha maa whananga tata ua tamua i ainga, ai o wō maema sa ni yalo ua tuua wha fua sei, mafutanga ona ole maliu. Nisi o tala e tofu lava le nuu mo na sui a wai, o le to manga moe popua ngatia, i Samoa atoa, i upolu, savai, manono ma apolima. O le alii, ma le tama ita i au fiai ma whaafia ngainga, pe silia tufoi. O le aunga, ina i au lato mata i tu whaafia tauli i to tonu o nuu, ma longo le ofisa au tu, o le to manga Mosef Sosoani, o nā sui mai nuu, e le aini totongi, e ngā lulu e fua umalawa e una i al whaititia, o le sawa ina o tinama whanau i totonu a nuu ma ainga peitai, o lea ua whaailoa mai e le Bristene le fio ngā sili niulina jang, o le a whaia le fono whaaltau sanga, a sui a wai uma o le motu o upolu, i le asotofi i le vai sonei se fulu valu iulai, i le taul se fulu le tai au le moto o tinama tamaita i songi, o le fono whaaltau sanga le alto manga, e mō na o sui a wai o upolu. O sui a wai lea o lo o lato una ia fo il wha maa popoina, o le file e mui to tonu a inga mpolkalame whaatino, e aunga umalawa i le whaatino ngā ruenga whaafile e whaafia fia, wha oa, e au fiai mal polkalame le no fotane,
Lea ua whaeaina ai le silia i le 5 selau ainga ai o tina ai pisini sila iti. O le whelo inga wha tau sanga sui umol tō manga il moto tinam ta maitai i le aso tofi nei se fulu walu i ulai e whaiele se fulu i le tai ao. Ina ia so solo pe i lunga wala o le tula fono le whaafoefo ino ngā luenga le malo. Ai mai se o tangata whai mai i Samoa. Leise leo mata upu na fasilingi ai le ofisa wha salalau o le malo. Sui o le pulenga o mtanga luenga o fmlanga inga. Le sunga vala tu manu pese sia opo. I le wha amani nonga o tula fono o tangata whewa i mai i Samoa. Maia ta ua i paule tangata e mawhai o naia au maia si tangata ese mai fafo. E ngā lue pe asi mai. Na o tangata o lo umia le sitseni Samoa ma nofo maui Samoa. O le tūlanga la vai e le me tau bisa. Ia por pe mita fo. O se whatananga e mawhai e o na nofo pe a ala le tu mau se tangata i tu tonu o se tatu watunu. E mana tua fo. So sisi la vai le o se Samoa. Ia o la vai Samoa o umia ina le tus folau New Zealand po tus folau Amerika po tus folau Australia. Ai o whare mai Samoa. O lo e se si mai o e o se tangata anu e le o se Samoa. So e hela le tato visa whakitoa. E mawhai na matu le tato ofisa i tutono le tangata Samoa le umia tu Australia, Amerika, New Zealand. E te uru whare mai o se Samoa. A lo e umia ina se pepa e whamani ai. E wila vena e malanga tus whanau le les tus whanau Samoa. A o e tangata le Samoa. Le whai ngoa tato o le exemption stamp. E whulona tutongi whapawina. A o isiro lato inga tangata e se mai tangata Samoa. Ia ona tātou sanga luna ia lea mo le pēmita te uwhale mai ai. Pe hae e awhai te whia uwhale mai te whainga ruenga, te uwhale mai se simafu anga whare lotu. E ia ina le tusi sanga po pepa sanga. E mawhai ona e sanga mai ai, o se pēmita te uwhale mai ai isi ia tu i le tonu masina. Au ila tō umai whia uwhale mai le pēmita asiasi. E tonu masina. A o mea mana o mea, te tauna i sau pepa malanga po lau tike no vale le e te toe fo i le atu nuna malanga mai ai. E te tauna ono masina na ilunga lea o malo tusfola mai le aso e te alwese atoe mi Samoa. Tauna lava sau tupe, wha o mape te nofo i le tono le tato watu no. Pela a e sauna e te asiasi mai le visa le tau tato le tourist visa. O le pepi tau whare le tonu wala masina. A o mea mana o mea le na. A o isi loa tātou visa. E se foi la au ala tāu sanga ai mo se fia la forma tātou atu loa whakawhanga mai. A whape te au mai se tangata mai whafo po le a lawa le toi ngā ruenga. Whaiwhia au i e kālesia. A iai lo le teimi vua e le manao i le tangata lea. Whamuni more. O oe e te tusi mai le ofisa. Mo mātou le toi mana na au tangata lea. Ai e lunga lava o le sponsor po le whaala tonga la o maia tangata lea. Le toi whaafuihina e se ato le tangata lea. O no rui tau le umatu loa nei. A mai le tangata whainga luenga le tangata. Na pia le whaapea o mana mai le tangata na mai lofa mai i anu la o e tau sanga. Whamun mole le ai whaafuhi e lau susuma. Ai susuma le tangata le umana o te au mai. Toi tau sanga whaale mai pe mita u whale. E whaape na fu i pe mita o. Whaate ta inga ia e kālesia. Mai e whaia o ngai nei. Whaiao ngai lato e kālesia, te uwha mai uwhia whaiao ngai le NUS pere. Whaamana mole, e whaafo i lama le tō wā o ngai tangata lea. A tue tau sanga mai le NUS, le pē mita fōu. A o nei tau sanga, e fua lama le iloilonga. Pēna whaape i le kone karate, pēna preach pē na savadia po. Ona whatato iloilonga tau sanga lona lua. O leisi vāenga lo whaipea fōi maluki tau o le tatou visa. O le mea lea o le tau sanga mai, ai, e whai atu au mai pepa. Ia ai whai asi umiunga tuli ai nau e mai tangata. Le sunga wala sia opo i le whaatalnoanga, ma le sunga pese tātu singa o le ofisa whaasalalau o le malo, le Sabali. Ai o watamua nā o le nei aso manuia tau ulmanga o lo toe, whaapoponga i le aso atai au.